Зӕххыл ӕнӕмӕлгӕ дуне нӕй. Фӕлӕ дӕ фӕстӕ рӕсугъд фӕд куы ныууадзай, адӕм дын дӕ ном хорзӕн куы мысой, уӕд уый амондджын мӕлӕт у. Уый нысан кӕны, дӕ цард а-зӕххыл ӕнӕхъуаджы кӕй нӕ уыд. Ӕппӕт уыцы ныхӕстӕ се ппӕт дӕр хауынц Цыбырты Хазби Алексийы фыртмӕ. Дзӕнӕттаг Цыбырты Хазбийы йӕхимӕ никуы лвӕстой, адӕймаджы ном чи чъизи кӕны, адӕмы хсӕн ын йӕ кад дӕлӕмӕ чи кодтаид, ахӕм миниуджытӕ. Уый бар ын нӕ лӕвӕрдтой йӕ фыдӕлты фарн ӕмӕ адӕмы рӕгъмӕ кӕцӕй рацыд, уыцы хъӕубӕсты фарн дӕр. Хазби Цхинвалы районы Зары хъӕуы райгуырд, фӕлӕ дзы уидӕгтӕ нӕ ауагъта. Ӕрӕфтыд Цхинвалмӕ ӕмӕ ам бацыд дыккӕгӕм астӕуккаг скъоламӕ ахуыр кӕнынмӕ. Уый уыдис 1946 азы. Ахуырмӕ взыгъд разынд Хазби, активон хайадиста скъолайы ӕхсӕнадон царды, ӕнтыстытӕ йын уыдис спорты дӕр. Йӕ тыхтӕ фӕлвӕрдта спорты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызты дӕр, фӕлӕ йын хуыздӕр ӕнтыстытӕ уыд боксӕй. Хайадиста Гуырдзыстоны республикон, афтӕ ӕппӕтцӕдисон ерысты дӕр. Уыд фыццагразрядон спортацы хуызӕй. Цыдысты азтӕ. Хазби райста астӕуккаг ахуырад. Каст фӕцис Хуссар Ирыстоны паддзахадон пединституты биологион-географион факультет дӕр ӕмӕ ӕвзонг лӕппуйӕн райдыдта йӕ фӕллойадон цард. Райдыдта кусын Цхинвалы районы Къостайы хъӕуы астӕуккаг скъолайы ахуыры хайы сӕргълӕууӕгӕй. Йӕ организаторон ӕвзыгъддзинӕдтӕ йын ӕнӕфӕхатгӕ нӕ фесты ӕмӕ раконд ӕрцыдис Хуссар Ирыстоны областы адӕмон ахуырады хайады инспекторӕй. Уыцы иу рӕстӕджы ма куыста изӕры скъолайы ахуыргӕнӕгӕй. Цалдӕр азы фӕстӕ та нысан ӕрцыд Цхинвалы районы адӕмон ахуырады хайады сӕргълӕууӕгӕй ӕмӕ дзы бакуыста дӕргъвӕтин рӕстӕджы. Ацы бынаты кусгӕйӕ арӕзт ӕрцыдысты Дменисы, Ксуисы, Куртайы, Арцеу, Дзарцъемы астӕуккаг ӕмӕ Квасаталы райдиан скъолаты бӕстыхӕйттӕ. Афтӕ зӕгъон, мӕ Хазбиимӕ тынг раджы базонгӕ дӕн. Уый раст нӕ уаид, фӕлӕ зонгӕ рагӕй кӕнын. Раджы йӕ базыдтон. Уый та уыдис афтӕ, ӕмӕ уый ӕвдайӕм азты ӕмбисы Хазби уыдис Цхинвалы районы адӕмон ахуырады хайады хистӕр. Ӕмӕ йӕм бацыдыстӕм мӕ мадимӕ хъуыддаджы фӕдылмӕ. Сыстади, нӕ размӕ рахызти, мӕ мадимӕ ныхас кодта, йӕ къабинет йӕ ныхмӕ къуымы бадын. Мӕ ныр афтӕ куы зӕгъон, ома ахӕм диссаджы уӕздан, бакастджын лӕгмӕ кастӕн мӕм уыйас зонд мӕ хъуыды уыдис, мӕ батӕхуды кӕнон, мӕм ӕхсызгон, ома ирон лӕг ахӕм бакастджын кӕй у, ахӕм хъуыдытӕ мӕм нырма нӕ чысыл лӕппу уыдтӕн. Фӕлӕ ӕппӕты фыццаг цӕуыл ахъуыды кодтон, уый зӕгъын, тӕхуды ацы лӕджы чи ныййардта ӕмӕ схъомыл кодта, уыцы мады къоназӕн, тӕхуды йаг дӕр чи хъомыл мадӕй, мад хъӕбул ныййардта ӕмӕ схъомыл кодта, дын ахӕм лӕг басгуыха. Уымӕн ӕмӕ уӕды онг ӕз ахӕм ирон лӕг уӕвгӕ афтӕ бынаты кусӕг у, мӕнӕ хицауы бынаты бадгӕ. Фыццаг хатт федтон ахӕм ирон лӕг, уӕртӕ бады хицау ӕмӕ у диссаджы уӕзданмӕ бакасты хицау ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр рӕсугъд лӕг уыди. Абон иу хуызӕнӕй хъуыды кӕнын, Цыбырдӕс урс хӕдон уыди сӕрдыгон ӕнтӕф бон уыди галстукимӕ, ӕмӕ бадтимӕ мӕм афтӕ касти, цыма мӕнӕ Уастырджи ирон лӕджы хуызы ӕрцыдис ӕмӕ дӕ разы бадт. Йӕ уӕздан ныхас, йӕ мидбылхудт, йӕ куырыхон ныхӕстӕ абон дӕр афтӕ мӕ цӕстытыл уайынц ӕмӕ мӕ хъусты зӕлынц. Уӕдӕ уый уыдис бирӕ, куы йӕ загътон, ӕвдӕм азты ӕмбисы. Стӕй фӕстӕдӕр лӕгӕй-лӕгмӕ базонгӕ дӕн, ӕмӕ зыдтон ӕй, йӕ амӕлӕты бон уынг цалынмӕ ӕруатон ис, цалынмӕ мадтӕ адӕмы хсӕнмӕ цыдис, уӕдмӕ. Ӕмӕ мӕ бон у зӕгъын ахӕм хъуыды, йӕ табӕт уӕлхъус дӕр ӕй загътон, уым мын ныхасы бар радтой ме. Ноджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, Хазби уыдис ахӕм лӕг, ӕмӕ кӕмдӕриддӕр куыста, къухдариуӕггӕнӕгӕй кӕмдӕриддӕр куыста, уыцы куыстуӕтты йӕ фӕстӕ цы фӕд ныууагъта, мӕ йе мкусджытӕ, йӕ кусджытӕ абон дӕр куыд зӕрдиаг ӕмӕ куыд ӕхсызгон ӕрымысынц. Хӕудун фӕстӕ мӕн дзурын дӕр нал хъӕуы, мӕн дарддӕр мӕ Хазби йӕ фӕстӕ ныууагъта рӕсугъд фӕд. Куыд цы хъуыддаг арӕзта уыцы хъуыддӕгты, афтӕ адӕмы зӕрдӕты дӕр. Мӕ ноджыдӕр зӕгъон, Хазбийы хуызӕн лӕг искӕдӕм арвит республикӕйы номӕй, мӕ зӕгъ Хазби, аразгӕ мацы скӕн. Ацу ӕмӕ фӕстӕмӕ рцу. Ӕмӕ Хазби хуызӕн лӕджы кӕм феной ӕндӕр адӕм, ӕндӕр наци, ӕндӕр бӕсты, уым ӕнӕмӕнг зӕгъдзысты афтӕ, тӕхуды уыцы адӕм ахӕм лӕгтӕ кӕмӕ ис. Уымӕн ӕмӕ алцӕмӕй дӕр, куыд йе сныхасӕй, куыд йӕ зондӕй, куыд йӕ бакастӕй, куыд йӕ удыхъӕдӕй, алцӕмӕй дӕр уыди цӕвиттойнаг мӕ бафӕзминаг лӕг. Мӕ мӕнӕ абон Ирыстон уӕззау уавӕры та куы ис, уӕд мӕм афтӕ кӕсы мӕ, мах алы дугы дӕр хъӕуы Хазбийы хуызӕн куырыхон лӕгтӕ. Уымӕн ӕмӕ Хазбийы хуызӕн лӕгтӕ цы дуджы нал вӕййы, цы рӕстӕджы нал вӕййы, уыцы рӕстӕджы адӕм ӕмтъери кӕнынц. Хазби уыди зондамонӕг, Хазби уыди куырыхон. Ӕмӕ Хазби Ирыстоны кӕй уарзы мӕ йӕ адӕмы кӕй уарзы мӕ йӕ адӕмыл цӕрддзу кӕй кӕны, уый йӕ риу хойгӕ не вдыста, уый йӕ ӕвдыста йӕ уды рӕсугъд ӕмӕ уӕзданӕй, ӕмӕ йӕ ӕвдыста удуӕлдай куыстӕй. Мӕ зӕрдыл дзы иу тынгдӕр цы бадардтон, немӕ афтӕ зӕгъӕн ис, мӕнӕй бирӕ хистӕрти, фӕлӕ дӕр хӕларӕй фӕцардыстӕм, цы йӕ зыдтон, уымӕй. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, иууыл рӕсугъддӕр фӕд мӕ зӕрдӕйы ныууагъта иу хъуыддагӕй. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй газет Хурзӕрин ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон газет Рӕстдзинад бирӕ азты дӕргъы кӕрӕдзимӕ ӕмбӕлдысты, сфӕлдыстадон фембӕлдтытӕй уарзтой. Ӕмӕ ацы бынатмӕ мӕ фыццаг йе фсымӕр Цыбырты Людвиг куы ӕрбарвыста, президент куыд ис, уыцы рӕстӕджы махмӕ ӕрхаудта, уымӕ Хурзӕрин хъуамӕ фӕхона рӕстдзинады кусджытӕ ӕмӕ иумӕ сфӕлдыстон фембӕлд ауадзӕм. Ӕмӕ мӕ Хазби йӕхӕдӕг ӕрцагуырдта, уымӕ ме ххуыстӕн цӕмӕй хъӕу кӕ фехъуыста, уыди мӕнӕн кӕзӕнӕ хъӕу ӕхсызгон уыди, ме куы бацыдтӕн, уӕд мӕ загъта, цы дын баххуыс кӕнон дӕ фарсмӕ цӕмӕй балӕууон. Мӕ нызӕфтӕ Хазби Алексеевич ӕмӕ зӕгъын, кӕцӕй йӕ базыдта, ахӕм фӕнд нӕм ис, мафтӕ. Ӕз, дам, ацы хъуыддагмӕ мӕ хъус рагӕй дарын, ӕмӕ ныззӕгъ раст дын ӕй куы зӕгъон, мӕнӕуи, уӕд мӕм мӕ Ирыстоны зӕххыл ацы хъуыддагӕй рӕсугъддӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр ницы кӕсы. Уымӕ Цӕгатмӕ Ирыстонӕн кӕд абон сӕ бон нӕу мӕ баиу ӕмӕ иу не сты, уӕддӕр ахӕм коллективтӕ, ахӕм адӕм кӕрӕдзимӕ ӕрвылаз дӕр кӕй ӕмбӕлынц ӕмӕ кӕрӕдзийӕ сӕ зӕрдӕбын ныхӕстӕ кӕй фӕкӕнынц, уый, дам, ӕз нымайын Ирыстон иууыл ахсджиагдӕр хъуыддагыл. Мӕ уыцы ныхӕстыл куы ахъуыды кӕнын, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ хъӕуы иууыл ирддӕр ӕвдисӕн у Хазбийы ирондзинадӕн, йӕ удыхъӕдӕн. Хазбийы цы фӕндыди, Хазбийы фӕндыдис уый, цӕмӕй Ирыстон Цӕгатӕй Хуссармӕ кӕрӕдзи уарзой, кӕрӕдзийыл ӕмбӕлой. Мӕ адӕм кӕрӕдзи цӕмӕй уарзой, мӕ сын кӕрӕдзимӕ ӕнгом ахастытӕ уай, уый тыххӕй та хъӕуы ӕмбӕлын. Мӕ Хазби уыцы хъуыддаг сӕ бон иумӕ ӕххуыс кодта махӕн уыцы арфӕ хъуыддаджы. Ам нӕхимӕ, Ирыстонӕн йӕ хуссар хай та, ис афтӕ зӕгъӕн, мӕ Хазби Ничи зӕгъдзӕнис, афтӕ мӕ никӕмӕй дӕр фехъуыстон, мӕ Хазби мӕ исчи ххуысмӕ баулӕфыди, ӕмӕ йыл йӕ бон уӕвгӕйӕ, гӕнӕн уӕвгӕйӕ хи атигъ кодта, ма адӕймаджы фарсмӕ нӕ балӕууыди. Уыдис ахӕм адӕймаг, уый адӕм се ппӕт дӕр зӕгъынц, ӕгӕрыстӕмӕй артӕ цалдӕр бирӕ азты размӕ дӕр къухдарӕг кӕнӕ цы адӕм уыдис, уыдонӕй исчи йӕ кой куы скӕнӕд, бирӕтӕ сӕ цӕстӕ доны разынц фырцинӕй. 1974 азы та Хазби ракодтой адӕмон къантролы Цхинвалы районон комитеты сӕрдарӕй ӕмӕ ацы бынат та фӕкуыста 18 азы. Куыд ахуырады, афтӕ адӕмон контролон органты кусгӕйӕ дӕр Хазби ӕдзух куыста йӕ дӕсниад хуыздӕр кӕныныл. Йӕ квалификаци бӕрзонддӕр кодта сӕрмагонд курсыты, куыд Тбилисы, афтӕ Мӕскуыйы дӕр. Адӕмон контролы органты йӕ активон куысты тыххӕй йӕ Гуырдзыстоны ИССР-ы адӕмон контролы комитет схорзӕхджын кодта цалдӕр кады грамотӕйӕ. Бирӕ ахӕм грамотӕтӕ йын лӕвӕрд ӕрцыд ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр ӕхсӕнадон организациты рдыгӕй йӕ активон ӕхсӕнадон архайды тыххӕй дӕр. Йӕ ӕнтысгӕ ӕхсӕнадон куыстыл дзурӕг уыд уый дӕр, ӕмӕ бирӕ хӕттыты фӕд-фӕдыл ӕвзӕрст кӕй цыдис Цхинвалы районон советмӕ депутатӕй, райкомы ӕмӕ бюройы уӕнгтӕй. Адӕмон ахуырады органты йӕ ахадӕн куысты тыххӕй йӕ рӕстӕджы Хазбийӕн лӕвӕрд ӕрцыдис Гуырдзыстоны СССР-ы адӕмон ахуырады иттӕг хорз кусӕджы ном. Лӕвӕрд ма йын ӕрцыдис Гуырдзыстоны СССР-ы сгуыхт ахуыргӕнӕджы кадджын ном дӕр. Этого человека я достаточно хорошо знал. Сегодня можно сказать, что этот человек был именно человек с большой буквы. Достойный гражданин Республики Южная Осетия, и который внес свой вклад в развитие как Цхинвальского района, так и в целом Республики Южная Осетия. Не говоря уже о советском периоде, который он достойно именно долгие годы работал в народном контроле и проводил большую работу. С приходом на эту должность я фактически почувствовал мощного человека, сильного человека, который направлял не только меня, но и весь свой аппарат, весь район в нужном русле. Были у нас и трудности, и хорошие времена. И не один раз мы выходили из самого такого трудного положения. Особенно, когда мы начинали сеять, сажать и поднимать сельское хозяйство. В то время, ну, с 1997 года, Хазби Алексеевич, под его руководством, наши поля никогда не пустовали. Мы сажали яровые и весенние посевы. И в любом случае мы всегда были... Тогда уже не было вот этих, кто первое место займет, кто второе, но фактически мы считали, что всегда первые места были под его руководством Цхинвальского района. Это насчет работы. То, что он любил, умел работать, это в нем никто не отнял бы. Фӕлӕ ӕрбалӕууыдис 1995 аз. Ирыстоны историйы трагикондӕр азтӕй сӕ иу. Ӕмӕ хӕсты арт ссыгъдис нӕ зӕххыл. Знаг нын сыгъта нӕ хъӕутӕ, мардтой сабыр цӕрджытӕ, ластой сын сӕ фӕллӕйттӕ, тӕлӕт сын кодтой сӕ фос. Уыцы рӕстӕджы Хазби нысан ӕрцыд партийы Цхинвалы райкомы фыццаг секретарӕй. Фӕлӕ парти уӕд райдыдта йӕ тых сафын, йӕ нысаниуӕг царды ӕмӕ кусын райдыдта Цхинвалы райххӕсткомы сӕрдары хӕдивӕгӕй, стӕй та Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕгӕй. 1994 азы ссис районы сӕргълӕууӕг. Соцвӕззау хабӕрттӕ куы уыдысты, уӕд Хазби куыста, сӕвӕрдтой райкомы фыццаг секретарӕй. Махӕн рӕстӕджы бахаудта уыцы райкомы дӕр мӕ. Уӕд уыцы рӕстӕджы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хабӕрттӕ уже ӕвзӕрд цыдысты. Уӕле Союзы дӕр райдыдта пырх кӕнын коммунистон парти, Гуырдзыстоны уже хӕуцы Гамсахурдиайы райдыдта кӕнын. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы рӕстӕджы уже махмӕ дӕр ацы конфликттӕ гуырдзиаг анклавтӕн ӕм алчидӕр йӕ хорз зоны, цы уанатырдыгӕй, цы мӕнӕ ацы комы Ачабет, Курта, Чъех, иу дӕр гуырдзиӕгтӕ нӕ уыдысты. Мӕн кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, 13 сельсоветы нӕм уыдис, сельсовет сӕрдарӕй куы куыстон, уӕд. Мӕ иу Хазби райсом никуы хъуыды кӕнын афтӕ, мӕ Хазби райсом 9 сахатыл куыстмӕ ӕрбацыдис, куысты дуар бакодта мӕ ӕрбадти мӕ райдыдта куыст. Хазби райсом йӕ куыст райдыдта 7 сахатыл. 7 сахатыл-иу йӕ шофермӕ фӕдзырдта, сбадтис-иу например, къуыри мидӕг иу бон-иу цыдысты мӕнӕ Цъунары направлени, Цъунар, Зар, Тъбет, федта-иу адӕмимӕ фембӕлдис, йӕ колхозы совхозы директортимӕ фембӕлдис, йӕ сӕрдӕрттимӕ фембӕлдимӕ, хӕуырдыгӕй уже цыдӕр информацияимӕ ӕрцыдис райсом уже мӕ 9 сахатыл уже уыдис кӕнӕ фарастырдӕгыл мӕнӕ куысты раз. Стӕй дыккаг бон та, например, цыдис Дмени, Сатихъар, уыцы направленийыл. Стӕй та мах направлени, Арсеугрон Бихъар, ӕртӕ направленийыл сӕ афтӕ сӕ афтӕ куыддӕр дихгонд уыдысты йӕхи мидӕг, куыд йын зыдтон изи маршрут афтӕмӕй. Мӕ 8 сахатыл бирӕ хатт уже куы рбалӕудис кӕмдӕр кӕцдӕр хъӕуы раз. Уӕд бирӕ хатт хъӕуы хицау дӕр ныма сельсовет сӕрдар сюдӕри куысты нӕма уыдис мӕ колхоз кӕм уыди, колхоз сӕрдармӕ, совхозтӕ кӕм уыдысты, та совхозы директортӕ. Мӕ Хазби уже уым бынат уыди. Хатыр бакӕнут, уӕд фермӕтӕ бирӕ уыдис. 12 000 нӕм ставд къахфос уыдис Цхинвалы районы, сӕ куыд хъуыды кӕнын, афтӕ мӕ ми ахӕм та мӕнӕ йед кӕй хонынц хисӕрмагонд частный сектор, зӕгъгӕ. Хӕм мӕ иу хӕуырдыгӕй уже информацийӕ уыдис алы районы, йӕ районӕй алы ранӕй дӕр скъолаты цы уавӕр ис, цӕуылты хсӕн, чи кӕмӕн цы баххуыс кӕнын хъӕуы. Кӕд йӕ бынаты ном цалдӕр хатты ивд цыдис, уӕддӕр Хазби йӕхӕдӕг нӕ ивта. Кӕмфӕнды куы куыстаид, уӕддӕр уыд принципиалон, куыстуарзаг ӕмӕ сӕйраджы та адӕммӕ йӕ зӕрдӕйӕ цыд стыр уарзт. Цыбыры фырт йӕ районы сахуыр кодта иттӕг хорз. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ йӕ фӕллойадон архайд ацы районы бӕрнон бынӕтты кӕй кодта, уымӕ гӕсгӕ хорз зыдта йӕ цӕрджыты зӕрдӕйы равг, сӕ цинтӕ ӕмӕ сӕ хъыгтӕ дӕр. Фӕлӕ йӕм районы сӕргълӕууӕджы бынат уӕззау дуджы кӕй рхауд, уымӕ гӕсгӕ дзы домдӕуыд фылдӕр арӕхстдзинад ӕмӕ бӕрндзинад. Это человек, который ни одного человека не оставлял в беде. И по мере возможности он оказывал большую помощь, большую. Там, где можно было материально помочь, материально помогали. Ну, вы все знаете, тот период был самым таким насыщенным периодом, когда люди нуждались, когда зарплаты не было. Зарплата наша составляла лично у меня 150 рублей. Вот когда я пришел сюда, 150 рублей. Ну, а у других еще поменьше. И мы ни разу не почувствовали, что кто-то что-то в чем-то нуждается. Оказывали друг другу помощь. И это благодаря Хазби Алексеевичу. Ни одного человека он не оставил, ни в беде, ни в радости, чтобы не оказать ему помощь. Диссаджы адӕймаг уымӕй уыдис мӕ хистӕртимӕ уыдис хистӕр, кӕстӕртимӕ уыди кӕстӕр. Кӕдӕфӕнды дӕр ма бахаудтаид, кӕфӕнды дӕр ма фембӕлдаид, хъуыды ӕнӕмӕнгӕй бафарстаид, куысты мидӕг, куыстӕй йӕм схызтаис, хӕдзары куыд сты, сывӕллӕттӕ дын куыд сты, дӕ зӕрӕдтӕ та куыд сты. Мӕ уый алы руководитель мӕнӕй нӕ вӕййын байдайы. Гӕнӕнимӕ дафӕрса, куыд уыдис здоровый. Фӕлӕ афтӕ бӕстон хӕдзары бинонтӕй, ныййарджытӕй, бинонтӕй, хъӕбултӕ дӕр фӕрса, уый алчи алкӕмӕн нӕ вӕййын байдайы ахӕм лӕгдзинӕдтӕм растзӕгъгӕ нӕ вӕййын байдайы. Мӕ Хазбимӕ та уыцы лӕгдзинӕдтӕ уыдысты. Цхинвалы район конфликты зонӕйы кӕй уыдис, уымӕ гӕсгӕ йӕ цӕрджытӕ сӕхиуыл бавзӕрстой хӕсты ӕппӕт зындзинӕдтӕ, ныппырх сты ӕхсӕнадон хӕдзарадтӕ, раууатмӕ рцыд хъӕууон хӕдзарад. Уыдис-иу афтӕ, уӕлдайдӕр мӕнӕ стай фӕрстӕм змӕстытӕ фӕстӕ, мах сӕ змӕстытӕ хонӕм, фӕлӕ хӕст уыди, уӕдӕ цы уыдис. Мӕ мӕ хъӕуты бирӕ баззад иунӕг сылгоймӕгтӕ, зӕронд лӕг мӕ ус, сӕ хъӕбултӕ кӕмдӕр ӕдде ӕрцӕуа сын нӕ уыди. Мӕ дзы кӕмдӕр уыдис нын михот ахӕм случай, мӕ лӕг мӕ ус уыдысты, мӕ сылгоймаг фӕхъуыди. Мӕм чидӕр радзырдта, мафтахтӕ мӕ, дам, мын хӕдзар цӕмӕй, хӕдзар, дам, мын цӕмӕй балхӕнӕм, уый дӕр, дам, мын нӕй. Мӕ Хазби мӕм фӕдзырдта, мӕ мын афтӕ, мӕнӕ, дам, кӕмӕдӕр фӕдзырдтон, мӕ, дам, мӕ номӕй бацӕудзынӕ. Мӕ, дам, мӕн афтӕ зӕгъ, уыцы адӕймаг, ахӕм адӕймаг, дам, нӕ иунӕг адӕймаг фӕхъуыди, мӕ, дам, мын чырын хъӕуы саразын. Мын морды чырын. Мӕ бирӕ афтӕ кӕсы, зӕгъӕд, цыппар фӕйнӕги кӕрӕдзийыл бахуыдтой, мӕ мӕн стыр проблемӕ уыди. Уыдон иуылдӕр проблемӕтӕ уыдысты иуылдӕр. Ӕппӕт уыдӕттыл ӕмбӕлон органтӕ ӕмӕ организацитимӕ хъуыд кусын, цӕмӕй цард фӕстӕмӕ райдыдтаид ӕндидзын хъӕутӕ. Сӕ уӕзгуытӕм фӕстӕмӕ райдыдтаиккой здӕхӕн лигъдӕттӕ ӕмӕ сӕ цӕрӕн бынӕттӕ ӕвӕндонӕй чи ныууагъта, уыдон иууылдӕр. Ӕмӕ Цыбырты Хазбийы разамындӕй республикӕйы иннӕ районтимӕ абаргӕйӕ Цхинвалы районӕн ӕнтыст фылдӕр уыцы хъуыддаджы. Куыд лигъдӕтты фарст ӕрбӕстон кӕныны, афтӕ хъӕууон хӕдзарад ногӕй йӕ къахыл слӕууын кӕныны дӕр. Сӕ хуымзӕххытӕ, сӕ дыргъдӕттӕ ногӕй кусын райдыдтой районы хъӕуон фӕллойгӕнджытӕ. Хӕдзарадты нӕмыгон культурӕты байтыдтыты тыллӕгӕрзад алы гектарӕй дӕр схызт 16 центнермӕ. Мах фӕззыгӕндтӕ байтыдтам сентябрь-октябры мӕйы. Уыцы компаниямӕ бацӕттӕ кодтам, куыд ӕмбӕлди, афтӕ. Таг нын уыди цӕттӕ, тауинаг дӕр нын нӕхи тауинаг конд ӕрцыди кондицимӕ. Нӕ техникӕ. Зӕххыл ӕнӕмӕлгӕ дуне нӕй. Фӕлӕ дӕ фӕстӕ рӕсугъд фӕд куы ныууадзай, адӕм дын дӕ ном хорзӕн куы мысой, уӕд уый амондджын мӕлӕт у. Уый нысан кӕны, дӕ цард а зӕххыл ӕнӕхъуаджы кӕй нӕ уыд. Ӕппӕт уыцы ныхӕстӕ се ппӕт дӕр хауынц Цыбырты Хазби Алексийы фыртмӕ. Дзӕнӕттаг Цыбырты Хазбийы йӕхимӕ никуы лвӕстой, адӕймаджы ном чи чъизи кӕны, адӕмы хсӕн ын йӕ кад дӕлӕмӕ чи кодтаид, ахӕм миниуджытӕ. Уый бар ын нӕ лӕвӕрдтой йӕ фыдӕлты фарн ӕмӕ адӕмы рӕгъмӕ кӕцӕй рацыд, уыцы хъӕубӕсты фарн дӕр. Хазби Цхинвалы районы Зары хъӕуы райгуырд, фӕлӕ дзы уидӕгтӕ нӕ ауагъта. ӕрӕфтыд Цхинвалмӕ ӕмӕ ам бацыд дыккӕгӕм астӕуккаг скъоламӕ ахуыр кӕнынмӕ. Уый уыдис 1946 азы. Ахуырмӕ взыгъд разынд Хазби, активон хайадиста скъолайы ӕхсӕнадон царды, ӕнтыстытӕ йын уыдис спорты дӕр. Йӕ тыхтӕ фӕлвӕрдта спорты ӕндӕр-мӕндӕр хуызты дӕр, фӕлӕ йын хуыздӕр ӕнтыстытӕ уыд боксӕй. Хайад иста Гуырдзыстоны республикон, афтӕ ӕппӕтцӕдисон ерысты дӕр. Уыд фыццагразрядон спортацы хуызӕй. Цыдысты азтӕ. Хазби райста астӕуккаг ахуырад. Каст фӕцис Хуссар Ирыстоны паддзахадон пединституты биологион-географион факультет дӕр ӕмӕ ӕвзонг лӕппуйӕн райдыдта йӕ фӕллойадон цард. Райдыдта кусын Цхинвалы районы Къостайы хъӕуы астӕуккаг скъолайы ахуыры хайы сӕргълӕууӕгӕй. Йӕ организаторон ӕвзыгъддзинӕдтӕ йын ӕнӕфӕхатгӕ нӕ фесты ӕмӕ раконд ӕрцыдис Хуссар Ирыстоны областы адӕмон ахуырады хайады инспекторӕй. Уыцы иу рӕстӕджы ма куыста изӕры скъолайы ахуыргӕнӕгӕй. Цалдӕр азы фӕстӕ та нысан ӕрцыд Цхинвалы районы адӕмон ахуырады хайады сӕргълӕууӕгӕй ӕмӕ дзы бакуыста дӕргъвӕтин рӕстӕджы. Ацы бынаты кусгӕйӕ арӕзт ӕрцыдысты Дменисы, Ксуисы, Куртайы, Арциу, Дзарцъемы астӕуккаг ӕмӕ Квасаталы райдиан скъолаты бӕстыхӕйттӕ. Афтӕ зӕгъон, мӕ Хазбиимӕ тынг раджы базонгӕ дӕн. Уый раст нӕ уаид, фӕлӕ зонгӕ рагӕй кӕнын. Раджы йӕ базыдтон. Уый та уыдис афтӕ, ӕмӕ уый ӕвдайӕм азты ӕмбисы Хазби уыдис Цхинвалы районы адӕмон ахуырады хайады хистӕр. Ӕмӕ йӕм бацыдыстӕм мӕ мадимӕ хъуыддаджы фӕдылмӕ. Сыстади, нӕ размӕ рахызти, мӕ мадимӕ ныхас кодта, йӕ къабинеты йӕ ныхмӕ къуымы бадын. Мӕ ныр афтӕ куы зӕгъон, ома ахӕм диссаджы уӕздан, бакастджын лӕгмӕ кастӕн мӕ мӕм уыйас зонд мӕ хъуыды уыдис, мӕ батӕхуды кӕнон, мӕм ӕхсызгон, ома ирон лӕг ахӕм бакастджын кӕуы. Ахӕм хъуыдытӕ мӕм нырма нӕ чысыл лӕппу уыдтӕн. Фӕлӕ ӕппӕты фыццаг цӕуыл ахъуыды кодтон, уый зӕгъын, тӕхуды ацы лӕджы чи ныййардта ӕмӕ схъомыл кодта, уыцы мады къоназӕн, тӕхуды йаг дӕр чи хъомыл мадӕй мад хъӕбул ныййардта ӕмӕ схъомыл кодта, дын ахӕм лӕг басгуыха. Уымӕн ӕмӕ уӕды онг ӕз ахӕм ирон лӕг уӕвгӕ афтӕ бынаты кусӕг у, мӕнӕ хицауы бынаты бадгӕ. Фыццаг хатт федтон ахӕм ирон лӕг, уӕртӕ бады хицау, мӕ у диссаджы уӕздан, мӕ бакасты хицау, мӕ цӕгӕйдӕр рӕсугъд лӕг уыди. Абон иу хуызӕнӕй хъуыды кӕнын, Цыбырдӕс урс хӕдон уыди сӕрдыгон ӕнтӕф бон уыди галстукимӕ, ӕмӕ бадтимӕ мӕм афтӕ касти, цыма мӕнӕ Уастырджи ирон лӕджы хуызы ӕрцыдис ӕмӕ дӕ разы бадт. Йӕ уӕздан ныхас, йӕ мидбылхудт, йӕ куырыхон ныхӕстӕ абон дӕр афтӕ мӕ цӕстытыл уайынц ӕмӕ мӕ хъусты зӕлынц. Уӕдӕ уый уыдис бирӕ, куы йӕ загътон, ӕвдӕм азты ӕмбисы. Стӕй фӕстӕдӕр лӕгӕй-лӕгмӕ базонгӕ дӕн, ӕмӕ зыдтон ӕй, йӕ амӕлӕты бон уынг цалынмӕ ӕруатон ис, цалынмӕ мадтӕ адӕмы хсӕнмӕ цыдис, уӕдмӕ. Ӕмӕ мӕ бон у зӕгъын ахӕм хъуыды, йӕ табӕт уӕлхъус дӕр ӕй загътон, уым мын ныхасы бар радтой ме. Ноджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын, Хазби уыдис ахӕм лӕг, ӕмӕ кӕмдӕриддӕр куыста, къухдариуӕггӕнӕгӕй кӕмдӕриддӕр куыста, уыцы куыстуӕтты йӕ фӕстӕ цы фӕд ныууагъта, мӕ йе мкусджытӕ, йӕ кусджытӕ абон дӕр куыд зӕрдиаг ӕмӕ куыд ӕхсызгон ӕрымысынц. Хӕудун фӕстӕ Мӕн дзурын дӕр нал хъӕуы, мӕн дарддӕр мӕ Хазби йӕ фӕстӕ ныууагъта рӕсугъд фӕд. Куыд цы хъуыддаг арӕзта, уыцы хъуыддӕгты, афтӕ адӕмы зӕрдӕты дӕр. Мӕ ноджыдӕр зӕгъон, Хазбийы хуызӕн лӕг искӕдӕм арвит республикӕйы номӕй мӕ зӕгъ Хазби, аразгӕ мацы скӕн. Ацу ӕмӕ фӕстӕмӕ рцу. Ӕмӕ Хазби хуызӕн лӕджы кӕм феной ӕндӕр адӕм, ӕндӕр наци, ӕндӕр бӕсты, уым ӕнӕмӕнг зӕгъдзысты афтӕ, тӕхуды уыцы адӕм ахӕм лӕгтӕ кӕмӕ ис. Уымӕн ӕмӕ алцӕмӕй дӕр, куыд йе сныхасӕй, куыд йӕ зондӕй, куыд йӕ бакастӕй, куыд йӕ удыхъӕдӕй, алцӕмӕй дӕр уыди цӕвиттойнаг мӕ бафӕзминаг лӕг. Мӕ мӕнӕ абон Ирыстон уӕззау уавӕры та куы ис, уӕд мӕм афтӕ кӕсы мӕ, мах алы дугы дӕр хъӕуы Хазбийы хуызӕн куырыхон лӕгтӕ. Уымӕн ӕмӕ Хазбийы хуызӕн лӕгтӕ цы дуджы нал вӕййы, цы рӕстӕджы нал вӕййы, уыцы рӕстӕджы адӕм ӕмтъери кӕнынц. Хазби уыди зондамонӕг, Хазби уыди куырыхон. Ӕмӕ Хазби Ирыстоны кӕй уарзы мӕ йӕ адӕмы кӕй уарзы мӕ йӕ адӕмыл цӕрддзу кӕй кӕны, уый йӕ риу хойгӕ не вдыста, уый йӕ ӕвдыста йӕ уды рӕсугъд ӕмӕ уӕзданӕй, ӕмӕ йӕ ӕвдыста удуӕлдай куыстӕй. Мӕ зӕрдыл дзы иу тынгдӕр цы бадардтон, немӕ афтӕ зӕгъӕн ис, мӕнӕй бирӕ хистӕрти, фӕлӕ дӕр хӕларӕй фӕцардыстӕм, цы йӕ зыдтон, уымӕй. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, иууыл рӕсугъддӕр фӕд мӕ зӕрдӕйы ныууагъта иу хъуыддагӕй. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй газет Хурзӕрин ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон газет Рӕстдзинад бирӕ азты дӕргъы кӕрӕдзимӕ ӕмбӕлдысты, сфӕлдыстадон фембӕлдтытӕй уарзтой. Ӕмӕ ацы бынатмӕ мӕ фыццаг йе фсымӕр Цыбырты Людвиг куы ӕрбарвыста, президент куыд ис, уыцы рӕстӕджы махмӕ ӕрхаудта, уымӕ Хурзӕрин хъуамӕ фӕхона Рӕстдзинады кусджытӕ ӕмӕ иумӕ сфӕлдыстадон фембӕлд ауадзӕм. Ӕмӕ мӕ Хазби йӕхӕдӕг ӕрцагуырдта, уымӕ ме ххуыстӕн цӕмӕй хъӕу кӕ фехъуыста, уыди мӕнӕн кӕзанӕ хъӕу ӕхсызгон уыди, ме куы бацыдтӕн, уӕд мӕ загъта, цы дын баххуыс кӕнон дӕ фарсмӕ, цӕмӕй балӕууон. Мӕ нызӕвтӕ Хазби Алексеевич ӕмӕ зӕгъын, кӕцӕй йӕ базыдта, ахӕм фӕнд нӕм ис, мафтӕ. Ӕз, дам, ацы хъуыддагмӕ мӕ хъус рагӕй дарын, ӕмӕ ныззӕгъ афтӕ, раст дын ӕй куы зӕгъон, мӕнӕуи, уӕд мӕм мӕ Ирыстоны зӕххыл ацы хъуыддагӕй рӕсугъддӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр ницы кӕсы. Уымӕ Цӕгатмӕ Ирыстонӕн кӕд абон сӕ бон нӕу мӕ баиу ӕмӕ иу не сты, уӕддӕр ахӕм коллективтӕ, ахӕм адӕм кӕрӕдзимӕ ӕрвылаз дӕр кӕй ӕмбӕлынц ӕмӕ кӕрӕдзийӕ сӕ зӕрдӕбын ныхӕстӕ кӕй фӕкӕнынц, уый, дам, ӕз нымайын Ирыстон иууыл ахсджиагдӕр хъуыддагыл. Мӕ уыцы ныхӕстыл куы ахъуыды кӕнын, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ хъӕуы иууыл ирддӕр ӕвдисӕн у Хазбийы ирондзинадӕн, йӕ удыхъӕдӕн. Хъыгагӕн, бирӕ рацӕрын нӕ бантыст. Ахицӕн а-дунейӕ 53 азы куы сӕххӕст, уӕд. Мад Тедион йӕ уд хъардта, цӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕн радтаид раст хъомылад. Ахуыр сӕ кодта адӕмуарзон ӕмӕ ӕгъдау дӕттыныл. Ӕмӕ ныййарӕджы къухтӕ уыцы хъуыддаджы бафтыд стыр ӕнтыст. Хазби амондджыныл нымадта йӕхи йе скӕнгӕ бинонты рдыгӕй дӕр. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр уыд хъӕрмуд ӕнгом бинонты хицау. Йе мкъай Санахъоты Анжелӕимӕ схъомыл кодтой ӕртӕ хъӕбулы ӕмӕ лӕуд сты раст фӕндагыл. Хистӕр фырт Тимур ӕмӕ чызг Алдӕ каст фесты Мӕскуыйы Ломоносовы номыл университет. Кӕстӕр фырт Къоста та йӕ мад Анжелӕйау равзӕрста дохтыры дӕсныйад. Афтӕ у, фӕрнджын хӕдзарӕй фӕрнджын кӕстӕртӕ рацӕуы. Рухсады, нацитӕ ӕмӕ адӕмыхӕттыты культурӕтӕй кӕрӕдзи хъӕзныгдӕр кӕныны къабазы йӕ лӕггӕдты тыххӕй Уӕрӕсейы президент Владимир Путины указӕй Хазби хорзӕхджын ӕрцыд Уӕрӕсейы уӕлдӕр хорзӕхтӕй сӕ иу Хӕлардзинады орденӕй. Фӕлӕ нӕ адӕм цы трагикон цаутӕ бавзӕрстой, уыдон бандӕвтой Цыбырты Хазбийы ӕнкъараг зӕрдӕйыл дӕр ӕмӕ фӕхъуыд не хсӕнӕй. Фӕзӕгъынц, зӕгъгӕ, хурсӕн йӕ ном дардмӕ хъуысы. Йӕ ном та нӕ сӕфы, ӕмӕ кӕд абон не хсӕн нал ис йӕ райгуырӕн бӕстӕйы патриот, намысджын, сыгъдӕгзӕрдӕ адӕймаг Цыбырты Хазби, уӕддӕр ӕй ахӕмӕй дардзысты сӕ зӕрдыл, чи йӕ зыдта, уыдон иуылдӕр. Цыбырты Хазбийы цардвӕндаг кӕстӕртӕн ӕппӕтӕй дӕр у цӕвиттойнаг. Зын у йӕ амӕлӕт, йӕ бинонтӕн, йе ввахс хиуӕттӕн, фӕлӕ цы гӕнӕн ис, адзалӕн мадзал нӕй. Фӕлӕ Хазби йе стыр фарн йемӕ нӕ ахаста, ныууагъта йӕ йӕ кӕстӕртӕн ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн дӕр.